Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit, parey labitid. Biro Servis Piblik i donn bann administrater distrik plis lenformasyon lo fason pour desantraliz zot servis, sirtou servis ki dimoun aze e pansyoner i bezwen. Departman Lekonomi Ble pou byento konmans en proze pour enkorpor size lekonomi ble dan letid o nivo SN. Sesel pe al ganny lasistans en konsiltan pour ede elev nivo lekonomi sirkiler ki lye avek resiklaz. Bann lorganizasyon non-gouvernmantal i ganny lenformasyon lo kwa zot devret fer pour ganny akse avek sours finansman lokal e enternasyonal. Nou pas lo bann detay. Biro Servis Piblik in zwenn avek bann administrater distrik pour donn zot plis lenformasyon lo travay ki pe ganny fer pour desantraliz serten servis. Sa i sirtou bann servis ki annan pour fer avek serten dokiman ki bann dimoun aze e pansyoner i bezwen. Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, in fer sorti ki sa group dimoun pa pou bezwen fer gran deplasman pour fer zot bann tranzaksyon. Bann administrater sorti dan tou distrik, enkli Praslin e La Digue, ti kot Sant Kominoter Roche Caiman pour en rankont avek Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen. Sa rankont sete pour prezant avek sa bann administrater distrik tou bann servis ki Biro Servis Piblik ti pe donn bann pansyoner. Me apartir le 1 Septanm, sa bann servis pou aprezan bouz kot bann ladministrasyon distrik. Savedir ki bann pansyoner pa pou neseserman bezwen al kot Biro Servis Piblik pour fer zot bann tranzaksyon. Par egzanp, pansyon, ki pour zot kapab zwir sa pansyon, i annan serten formalite ki zot bezwen konplete. E pour le moman, en bon pe sa bann formalite, zot bezwen vin anba kot Public Service Bureau. Ki vedir nou pe vwar dimoun sorti dan tou distrik, including Praslin ek La Digue, ki bezwen deplase pour vin kot Service Bureau, par egzanp, pour zot vin ranpli en form ki montre ki zot ti dan lanplwa, pour zot kapab apre anmenn kot Seychelles Pension Fund pour zot ganny zot pansyon. E nou'n vwar ki i pa vreman neseser pour zot kontinyen fer sa bann gran deplasman. E nou'n diskit avek gouvernman lokal pour nou regarde si nou kapab desantraliz sa bann servis. Atraver diskisyon dan sa rankont, bann administrater distrik in osi vwar ki sipor ki sa Biro Servis Piblik i kapab donn zot ziska ki sa prosesis desantralizasyon i konplete. Se en zofisye sorti kot Biro Servis Piblik ki ti pe donn leklersisman lo lafason ki serten bann dokiman i bezwen ganny ranpli pour bann diferan benefis ki bann dimoun aze i gannyen apre retret. Okour rankont, bann administrater in lev serten konsern, sirtou lo bann dimoun ki pa mobil ouswa bann ki annan serten kondisyon medikal. La Madanm Mohideen in dir ki sa bann administrater distrik osi i kapab anmenn sa servis kot sa bann dimoun menm. E apre distrik osi i pli pros avek kominote. Petet si en dimoun pa kapab deplase pour ariv dan distrik, mon krwar i en servis ki distrik li osi i ava konnen ki mannyer i kapab anmenn sa servis kot sa dimoun, olye kot nou vwar ki bann dimoun ki dan difikilte pour fer deplasman, la zot pe esey rod en fason pour zot deplase, pour zot ariv lavil kot Public Service Bureau. Dan serten sirkonstans kot bann pansyoner pa kapab siny zot dokiman, me zot servi lanprent zot pous. Madanm Mohideen in dir ki i annan lezot dimoun dan lakominote ki kapab asiste. Dan lenstan koumsa, i bezwen annan en dimoun ki la, ki sertifye ki zot ki pe donn sa lotorizasyon, either verbal ouswa letan zot met pous. E pour sa, i annan de trwa dimoun ki dan sosyete ki ganny sa manda. Par egzanp, nou annan bann head teacher, nou annan bann MNA, nou annan bann DA zot menm, e osi bann any dimoun ki en avoka, par egzanp, ki annan bann drwa legal ki kapab fer sa certify. Dan rankont ki parey zot in vwar la, i annan bann DA ki pe dir nou, i annan sa bann dimoun ki annan sa bann lotorizasyon ki annan de ler zot pe refize fer. Petet mon ti ava lans en lapel pour nou dir ki sa nou bann dimoun aze, e nou dan sa bann pozisyon ki annan serten responsabilite ki al avek, e si ou aksepte pour al dan sa bann pozisyon, ou bezwen kapab delivre tou sa responsabilite ki vin avek. Bann administrater distrik i dir ki zot vwar sa linisyativ pour desantraliz sa bann servis konman en bon keksoz. Annefe, nou ti deza pe fer li nou. Me zis la nou'n ganny en pti pe plis leksplikasyon ki mannyer pour go about li. Akoz ler nou'n antre dan distrik, nou'n zis bann dimoun in vin kot nou, in dir ek nou zot annan tel papye pour zot, pour ranpli pour zot, nou'n fer li. Mwan, avek letan, avek leksperyans, mon'n aprann ki mannyer pour fer li. Be la i vin pli byen ankor, nou ganny pli bon leksplikasyon e sa i a ed nou pli byen. E nou ava kapab asiste nou bann dimoun en pe pli byen osi. Avan nou pa ti pe lyez avek zot nou, ler nou ti ganny sa bann sitiasyon, nou ti zis pran li lo nou menm. Me la i ava ed nou pour nou kapab diskit avek zot, telefonn zot, eksplik zot sitiasyon ki mannyer i ete. I en bon ide ki nou pe desantraliz bann servis, akoz souvandfwa dan lepase mon'n ranpli sa bann form, e nou'n vwar ki letan bann dimoun, bann pansyonner i al kot Service Bureau laba, i tarde, e zot bezwen retournen, e nou, nou konman DA, nou war nou pe tay isi, tay laba. Selman la, i pou pli bon, i a vini, zot bann fanmir pou kapab vin kot nou, laport i ouver pour tou dimoun, nou pou akeyir tou dimoun ki vini, e sirtou bann ki pe al retire la, nou pe anvizaze osi fill zot form e fer bann neseser. Madanm Mohideen i dir ki sa i premye pa ki zot pe pran e ki zot annan plan desantraliz serten lezot servis avek bann departman respektif. Lezot keksoz ki nou pe al desantralize se processing of bann aplikasyon travay, bann promosyon, bann alokasyon saler ki an se moman pe fer Public Service Bureau, sa pou ganny delivre dan bann departman avek zot bann minister apartir lannen prosenn. Nou ti pe mazinen nou ti'n kapab desantraliz en pti pe pli boner sa lannen, me selman i annan serten travay ki nou pe fer avek bann minister, bann departman ek bann agency ki pa ankor finalize. Par egzanp, i annan bokou bann ki zot striktir pa ankor pare, pa ankor finalize, e letan tou sa bann kriter ki nou'n met ater, par egzanp, finaliz zot striktir, finaliz zot scheme, fodre zot byen konpran tou bann standar osi ki nou pou travay anba la, parey Public Service Order ki nou pe revize an se moman. Letan tou sa travay i fini, ki nou pe targete pour nou fini avan lannen prosenn, la apre lannen prosenn pou annan sa bann second phase desantralizasyon. Etidyan SN dan tou lekol segonder pou byento konmans aprann plis lo lekonomi ble e losean an zeneral. Sa i pou atraver en proze 2 an ki Departman Lekonomi Ble pou enplimante dan bann lekol. Sa proze ki pe finanse par COI i ekspekte ganny fer dan bann lezot pei dan larezyon. Lekonomi ble, en konsep ki'n konmans popiler anviron 10 an pase. I met bokou lanfaz lo servi lanmer dan en fason byen e soutenab ki pou benefisye pei. Sa i enkli tou aktivite ki ganny fer otour e dan losean, tel ki lapes e tourizm. Konman en pti leta zil, i enportan ki Sesel i servi son lespas maritim byen. Se pour sa rezon ki Departman Lekonomi Ble i oule bann zenn i montre plis lentere ladan. The blue economy sector, i annan bokou loportinite pour zenn. Byensir, parey nou pe vwar la, i annan bann sekter emerzan parey ki nou'n donn bokou dernyerman, ki apel marine biotechnology. E sa i en sekter ki kapab ofer bokou reveni ekonomik, pa zis pour bann zenn, me osi nenport dimoun ki la dan lasosyete isi Sesel. E i nou devwar isi pour nou fer sir pour dir dimoun i vreman konnen ki loportinite sa sekter i anmennen pour nou, konman en popilasyon, konman en nasyon an zeneral. E byento, sa departman pou konmans en proze dan tou lekol segonder atraver pei avek bi edik bann zenn plis lo lekonomi ble. Sa proze pou get dan posibilite entegre diferan aktivite dan progranm kirikiler lasyans e posibleman zeografi pour bann etidyan nivo SN. Atraver sa proze, nou swete ki bann zenn sirtou, hopefully apre nou kapab fer li o nivo nasyonal, kot bann etidyan i kapab konpran lenportans or lenfliyans ki zot annan lo losean, e an menm tan ki losean li, lenfliyans an term akse ki bann zenn pou annan avek losean e ki bann benefis zot kapab gannyen atraver bann diferan aktivite ki zot pou fer. Nou swete ki sa proze i a anmenn en serten nivo lenpak lo lavi zeneral bann etidyan an term lafason ki zot enterakte, si oule, avek losean. Parey nou konnen, losean i form par nou kiltir, e i enportan ki bann zanfan a en tre zenn az zot konpran lenportans losean, lenportans pour proteksyon e protez nou losean. Proze pou dire pour 2 an e se IORA, ki en groupman bann pei dan Losean Endyen, ki pe finans sa proze a en kou 60 000 dolar. I pou en proze ki pou osi ganny fer dan lezot pei dan larezyon. I annan en lot konponan anba sa proze kot, once ki konsiltan pou'n fini travay lo sa proze, donn zot bann rekomandasyon, bann diferan resours ki pou vini anba sa proze, nou sipoze al anmenn sa proze dan sa bann diferan pei ki tonm anba sa lasosyasyon. So, Sesel pou plizoumwen pe pilot sa proze apre dan bann diferan pei larezyon. Pou annan de konsiltan lo sa proze pou devlop bann progranm e i ekspekte konmanse ver lafen Septanm sa lannen. Sesel pou ganny led en konsiltan pou elev nivo lekonomi sirkiler relye avek soutenabilite lanmer. Sa i sirtou dan domenn resiklaz e reparasyon keksoz ki'n kase pou redwir salte e lenportasyon. Se Departman Lekonomi Ble ki pe diriz sa proze finanse par COI. Lekonomi sirkiler i en konsep kot materyo, bann prodwi e menm servis i ganny servi o maksimonm posib avan ganny zete. Sa prensip in konmans ganny adapte isi Sesel pour en pe letan. Par egzanp, i annan progranm resiklaz boutey an plastik ki ganny kraze, eksporte, kot apre i ganny transformen an diferan prodwi ki reganny servi. Me ki zistans Sesel in arive avek lekonomi sirkiler? Pour le moman isi Sesel, sa devlopman i ankor still son faz infancy, kot nou kapab etabli son bann striktir gouvernans ki pou fer li pous devan, e apre nou pe etabli nou bann framework enstitisyonnel, osi polisi, osi legal, ki pou kapab fer sa devlopman progrese sorti lo en nivo pou bouz lo lot nivo, kree lanplwa, e kree bann fasilite lenformasyon kot bann key stakeholders, ka dan piblik oubyen sekter prive, oubyen dan kominote, i kapab ganny lenformasyon lo ki bor bann loportinite i ete dan sa devlopman. E sa i lo kote nasyonal, e osi lo nivo enternasyonal, oubyen mon kapab dir presizeman lo nivo rezyonal, sa i en benefis pour nou akoz nou war kot i annan bann lorganizasyon rezyonal ki pe etidye sa devlopman dan bann pei dan nivo larezyon, e pe tabli bann framework pour kontinyen pous devan sa devlopman circular economy. E ler ou ganny bann sipor rezyonal, i definitivman vin en lavantaz e pous nou devlopman lo en baz efektivite, akoz devlopman circular economy pa kapab bouz dan en pei selman, li tousel. Ou bezwen annan network rezyonal, ou bezwen annan korperasyon avek lezot pei lo nivo rezyonal, kot si an konparezon nou pe servi en serten items ki nou pe resikle, nou pe reservi oubyen nou pe repair, i kapab napa nesesite dan Sesel, me en lot pei dan larezyon i kapab deside aste sa prodwi. Pour ede elev nivo e ogmant kapabilite Sesel dan devlopman en lekonomi sirkiler ki pli for, en konsiltan pou byento konmans travay avek bann lazans, lotorite e groupman neseser. I annan en progranm ki ganny finanse par Labank Mondyal, en progranm SWIOFish 2, ki ti'n konmans zot konsiltasyon depi lannen pase, lo en premye progranm ki ti pe koz lo propriyete entelektyel ek son bann baryer dan lekonomi sirkiler. Alors, rezilta ki'n sorti dan sa progranm ek sa bann diferan konsiltasyon, in vwar li esansyel ki ti enportan ki nou koz lo reform an plas ki annan dan sak sa bann pti leta zil, pour ki nou konmans en konsiltasyon. Alors, COI, ki pe ankor finans sa progranm anba SWIOFish 2, in envit en konsiltan ki nou annan an prezans aktyel ozordi avek nou, pour li kapab kontinyen sa konsiltasyon lokalman. E nou departman ki pe zwe sa rol kordinasyon, in vwar li esansyel pour nou kontinyen sa diskisyon ki ti deza la oparavan. Sa konsiltan, Conrad Bezuidenhout, i dir ki annan en kantite travay ki Sesel i kapab fer, sirtou lo kote redwir salte. Seychelles in particular has a very high level of e-waste, particularly in the African context, about double the average of e-waste per capita being generated here than in the rest of the continent. And so it would be a wonderful way if a repair economy grew, where people would be more in the habit of taking their items to be repaired so that they could use it longer, until it reaches end of life and can then be safely disposed of. Departman Lekonomi Ble pe travay konzwentman avek lezot antite gouvernman pour asir sikse sa proze. Bann lorganizasyon non-gouvernmantal i aprezan pli byen plase pour rod finansman ki ganny met a zot dispozisyon isi Sesel e osi aletranze, sa apre ki zot in kapab swiv formasyon 2 zour organize par Platform Sosyete Sivil, SEPS, kot zot in ganny lenformasyon lo bann sours finansman ek fason pour prepare e prezant zot proze. Reprezantan anviron 20 lorganizasyon non-gouvernmantal lokal in partisip dan sa formasyon 2 zour ki'n fer Merkredi e Zedi dan lasal konferans SEPS, Orion Mall. Sa ti en lokazyon pour SEPS esey fer li en pe pli senp e pli pratik pour zot ganny akse avek bann sours finansyel ki a zot dispozisyon. Son fasilitater prensipal ti konsiltan Msye Benjamin Vel, ansanm avek serten o zofisye SEPS. Nou'n vwar pour dir project writing i vreman enportan pour nou bann manm, akoz i annan bann grants, bann donors, bann funding ki ganny donnen a laporte bann manm, e i vreman neseser pour zot ganny sa lankadreman, pour zot kapab konnen mannyer pour ekrir en proze, mannyer pour zot manage en proze, e nou, vwala, kot sosyete sivil, Platform, nou'n pran sa linisyativ pour nou fer sa training 2 zour avek nou bann manm. Chantal i dir ki aktyelman i annan anviron 50 NGO ki manm SEPS. Dan lepase, in annan diferan funding ki'n a laporte bann manm, nasyonal avek enternasyonal. Isi nasyonal, nou annan National Grant, nou annan C4, nou annan CBLUE ki'n fek lanse la. E bann konsern en pe bann manm i dir ki zot ganny bann difikilte enn ler, letan zot in ekrir proze, apre proze pa pase. E nou, nou bi nou dan sa training ozordi pour nou vreman montre zot, pour nou vreman train zot lavre fason ki mannyer pour ekrir en proze, e par nou fasilitater Msye Ben, ki vreman eksperyanse dan training, e li in pran sa loportinite pour li eksplik zot sa bann steps vreman ki mannyer pour zot kapab tap in pour en proze. Lasosyasyon Sinwa Sesel ki son chairman i Msye Robert Chong Seng, ti enn bann partisipan sa seminar. Mwan mon krwar in lifelong learning, ki zanmen ou arete aprann. Parey mon dir, mon'n deza fer en proze dan mon MBA, ki ti al vreman an detay, zot al dan critical path, zot al dan tou sort kalite bann konplikasyon, ou konnen. Apre, dan Air Seychelles, mon'n ganny sa privilez konmsi entrodwir tou sa bann nouvo avyon. Dan mon 40 an mon'n fer dan Air Seychelles, mon'n entrodwir 767, 757, 737, A320, A330, e menm sa Twin Otter nouvo la, sa, mon'n ganny sa privilez entrodwir sa. Alor, proze pa something new to me, me selman kanmenm sa, dan sa 2 zour, mon'n profite, mon'n aprann en ta keksoz. Nou'n vreman annan bann keksoz nouvo ki nou aprann. An prenan kont pour dir NGOs, i annan en serten eleman dan project writing and project management ki varye avek en lorganizasyon prive ouswa en lorganizasyon gouvernmantal. Alors pour mwan, e mon mazinen pour tou bann NGOs ki prezan, i annan bann keksoz ki donn nou bagaz pour nou al ekrir bann bon proze. E i montre nou ki mannyer i osi senp pour nou kapab ekrir bann proze. E mon mazinen sa i ede pour ed bann NGOs pour annan plis sa konfidans pour al delavan, pour nou rod bann fason pour nou ganny bann sipor. Sa seminar ti termin avek prezantasyon sertifika par bann manm Komite Egzekitif SEPS ek bann mo lankourazman sorti kot Sef Egzekitif sa platform, Msye Alvin Laurence. Nou pa kapab esper ler i annan bann posibilite funding pour nou konmans ekrir proze. Nou bezwen toultan reste aktiv, ekrir bann proze. Pandan bokou letan, bann proze in baze lo sa ki nou anvi, sa ki nou ti a kontan trouve. Me apre sa 2 zour refleksyon, nou pe osi konpran ki proze i baze osi lo bann nesesite. Kisisa ki nou bezwen? E kisisa ki nou pou osi bezwen pour lavenir, pour asire ki nou NGO, ki sekter nou NGO osi i reste relevan? Akoz nou'n eksplor osi sa posibilite kot plizyer NGO i travay ansanm, i kolabore dan posibilite pour fer en sel proze. Byen souvan, malgre nou pas dan diferan semen, nou lobzektif se pour ariv menm landrwa. E klotir sa seminar le 25 Out, in osi koensid avek Lazournen Oranz ki komemore le 25 sak mwan e ki kont vyolans ant bann koup e dan lafanmir an zeneral. Jean-Pierre Barallon i meyer etidyan Lekol Letid Avanse pour lannen 2021. I ti resevwar son bann pri parmi lakoup Prezidan, sa ti dan seremoni remet sertifika ki ti fer yer kot UNICE Anse Royale. Jean-Pierre i parmi 80 etidyan SALS ki'n konplet zot letid avek sikse. Sete Vis Prezidan Ahmed Afif ki ti prezant Jean-Pierre Barallon avek lakoup Prezidan konman meyer etidyan Lekol Letid Avanse pour lannen 2021. Jean-Pierre in dezyenm meyer etidyan lo kote performans lo nivo akademik, ki enkli pli o pwen dan de size, byolozi ek computer science. An tou, Jean-Pierre in ganny trwa A star. Me i pa zis son bon performans akademik ki'n fer li ganny sa pri pli prestizye. Jean-Pierre in osi vreman aktif lo nivo lekol, in en sipor pour lezot son bann kanmarad e en etidyan ki'n pare pour aprann lo li menm. For me, it was definitely studying consistently, and during the COVID time, it was very difficult because some of the teachers, we weren't able to get in contact with them, having that one person to one person self-taught. So it was more based on self-motivation and pushing yourself forward and just waking up out of bed, looking at a book and studying and saying, "Well, I want to achieve this goal, so I have to put in all the effort." I'm currently going to the University of Southampton to study marine biology. It's always been my absolute dream from a child to become a marine biologist, so let's hope that happens in the near future. Apard Jean-Pierre, de lezot etidyan in osi ganny pri pour meyer performans. Shelufia Shisambo, ki pa'n prezan kot sa seremoni, in ganny trwazyenm pri, e konman meyer etidyan lo kote akademik, Bicente Labalen in ranport lakoup Minis. Bicente in ganny pli o pwen dan kat size, savedir kat A star. Pour mwan, sa ki'n vreman fer en gran diferans, se sa sipor ki mon'n gannyen. Sa sipor ki mon'n gannyen depi segonder ziska la, sorti ek mon bann dalon, mon bann teachers, mon fanmir. Zot in la pour pous mwan pli devan. Mon next step la i al liniversite pour study electrical engineering. Mon pe al etidye dan University of Leeds. In osi annan pri pour bann etidyan ki'n fer pli byen dan sak size. Apard sa, ti annan en pri sorti kot SNYC ki'n al pour Marcus Samson e en pri sorti kot direkter Lekol Letid Avanse in al pour Christine Lugo. Direkter sa lenstitisyon, Elaine Larue, i ofer sa pri tou le lannen pour ede motiv son bann etidyan. Zisteman, in demann sa group ki'n termin zot letid pour kontinyen gard sa motivasyon dan zot prosen letap. Nenport landrwa ki zot anvi ale, ouswa nenport keksoz ki zot deside fer dan zot lavi, pa zanmen pou manke pou fer li avek tou zot leker e tou zot lafors. Donn tou sa ki zot kapab e reste vizilan e relevan, menm anver bann diferan defi ki kapab pas dan zot semen. Difikilte pou annan, me les sa bann difikilte kree bann loportinite pour zot. Demontre zot lafors atraver bann difikilte. Par lao tou, pa zanmen dekouraze. Kontinyen persevere. Mazinen ki ou ledikasyon i sel keksoz ki personn pa kapab aras ou. In annan 80 etidyan ki'n termin zot letid avek sikse kot Lekol Letid Avanse pour lannen 2021. Prezidan Wavel Ramkalawan in ariv Tunis, kapital Tinizi, yer. I pe partisip dan 8yenm Konferans Enternasyonal Tokyo lo devlopman Lafrik, ki pe fer ozordi ek demen. Prezidan Ramkalawan ti ganny akeyir Tunis par Premye Minis sa pei, Najla Bouden Romhane, plizyer minis e mer lavil Tunis. Sa some pe organize par Zapon, Nasyon Ini, Progranm Devlopman Nasyon Ini, Labank Mondyal ek Komisyon Linyon Afriken. Anbasader Sesel kot Linyon Afriken e Letyopi, Conrad Médéric, i parmi manm delegasyon ki pe akonpanny Prezidan Ramkalawan Tinizi. Mersi pour swiv bilten.